Дыззыԥсоу аҳамҭа инапаҿы икуп 100 шықәса зхыҵуа аԥсуа нхаҩы Алықьса Екәыԥ-иԥа Лашәриа. Иахьа иара Шәача ахадара аҟынтәи асасцәа иҭаан. Абраҟа иҳәатәуп аветеран Шәача дышҭаҩу, аха дынхоит Аҟәа, иԥҳацәа руаӡәык иара иҿы дыҟоуп, дызбогьы лара лоуп. Убри алагьы иара дахыԥхьаӡалахеит Шәача иҭаҩу аветеранцәа рсиа. Иҭааз асасцәа инапаҿы идыркит ҳаҭыр зқәу Шәача атәылауаҩ амедал. Алексей Якупович, мы по поручению главы города Сочи прибыли к вам, Андрея Григорьевича Прошунина. Значит, вот решение городского собрания Сочи от 10 апреля 2025 года. Принято решение о присвоении звания «Почётный гражданин» муниципального образования городской округ город-курорт Сочи Краснодарского края участникам и инвалидам Великой Отечественной войны. Мы гордимся вами. Вот прибыли, пожалуйста, вот решение горсобрания вам вручаем по поручению главы. И также депутат городского собрания Поздравляем вас, это ваша медаль. Почётный гражданин города Сочи. Алықьса Екәыԥ-иԥа Лашәриа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду далахәын, 30 шықәса дреиҵан аруаа данрывагыла. Берлин аҟынӡа днаӡарц азы аумақәа ихигеит, зны аԥсрагьы дацәцахьан. Идунеи иԥсахыз ччаны, дырҳәазо мацара дрыманы, иҩызцәа аибашьра даларгон. Уеизгьы, Рейхстаганӡа инаӡаз дреиуоуп, аҭӡаҿы инапылаҩыра аанижьит. Ҭабуп идуӡӡан шәахьааиз, иахьа Шәачантәи шәааит. Это же не так легко. Я очень доволен, поздравляю, вам всего хорошего. И довольна, что вы приехали специально. Иҭабуп идуӡӡа иаанышәкыло. Шәгәабзиара зеиԥшроу иахьазы? Ничего, пока сгылоуп, сныҟәоит. Хар сымаӡам. Лаҵарамза 10 рзы иазгәарҭараны иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра. Уи аламҭалаз иргәаладыршәоит аиааира зчаԥаз аветеранцәа. 100 шықәса зхыҵуа Алықьса Лашәриа урҭ дырхыԥхьаӡалоуп. Недавно мы рассмотрели этот вопрос по поручению президента Российской Федерации. 35 участникам Великой Отечественной войны были присвоены звания «Почётный гражданин города Сочи». И вот сегодня мы приехали сюда, чтобы вручить медаль почётного гражданина города Сочи. У ветерана Великой Отечественной войны будет дополнительная добавка к пенсии в размере 9000 рублей. Алықьса Лашәриа Кәтол ақыҭа датәуп, имоуп ахшара, амоҭеи моҭацәагьы ыҟоуп, иҷкәынцәа руаӡәык Одесса дынхоит. Егьи арԥыс ҳаибашьра далахәын, аха дҭахеит. Иахьа уажәраанӡагьы дыбжьаҵны дыԥхьаӡоуп. 100 шықәса зхыҵуа аветеран игәабзиара ишықәсқәа ирықәшәоит, ихы цәгьамкәа ибоит, иахьа изыҟаҵаз аҳамҭа иаҳагьы игәы арӷәӷәоит. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.